Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar teman-teman, sahabat channel Mas Bin Bengkel. Pada kesempatan kali ini saya akan upload sebuah video, yaitu video tentang tutorial cara membenahi bel rongsokan yang sudah nggak dipakai teman-teman ini, supaya bisa kembali normal. Saya setel bautnya, baut kecilnya ini pakai obeng sedikit demi sedikit supaya masih bisa dipakai teman-teman. Ini teman-teman, saya setel sedikit demi sedikit. Ini saya obeng sedikit demi sedikit, saya kasih kendor. Apa kurang kenceng, apa kurang kendor, begitu. Ini sedikit demi sedikit saya kasih kendor, saya coba lagi. Pokoknya dicari titik yang paling keras suaranya teman-teman. Apa dikasih kendor, apa dikasih kencang, begitu saja. Ini kemarin bekas yang sudah nggak dipakai teman-teman. Ini saya coba-coba, saya kasih kendor dan kasih keras bautnya, ini ternyata masih bisa dipakai teman-teman. Pokoknya dicari titik yang paling keras suaranya, yaitu teman-teman. Apabila video saya ini bermanfaat, silahkan like, share, subscribe, dan juga komentar yang membangun agar channel ini semakin berkembang. Agar channel ini semakin berkembang teman-teman. Saya coba lagi. Cukup sekian video dari saya. Apabila video saya ini bermanfaat, silahkan like, subscribe, dan juga komentar yang membangun agar channel ini semakin berkembang. Cukup sekian, saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.